Angni ka·sara ma·a-parang, da·alo rang·gitik ia video-ko tariatna nangenga. Maina da·al mamo notification ge·sa nikenga. Da·o Sombar, 9 tarikonide Model Code of Conduct ong·gnok ine notify ka·ako nikenga. Chingade iko District Council Affairs-ni gita election-ko declare ka·genko ine changengachim. Maina mijao declare ka·gipade cabinet decision-san ong·aia. Indiba ian joljol Model Code of Conduct-ko dakataijok. Mijalo NCM ong·genchimoba, ge·sa dal·gipa program-ko MDA government-ni bilsi 8 ong·aniko maniaha. Aro inon dingtang dingtang scheme-rangko launch ka·aha. Ian pangnan election-na skangde dakronga. Focus-na, da·o scholarship-na, dingtang dingtang. Manderangko ia tangka paisachi, manderangko mikbokatna, aro vote-rangko salna pangnan iako ong·atronga. Da·ode Focus-ba party-ni gitasan man·aiana, ramram mandede re·ange galoba bimingan dongjana, ian dakerangsa aganenga. Aro scholarship-koba daken tamasa dakenga. Indiba March 31-na skang iarangkora gimikkon close ka·na nanggen, ong·jaode ia mikkang financial year-onade iako ra·angna man·jawa. De, jeba ong·bo. Angni da·alo talatna miksonganide, mijalo knasoenga, an·chingko gipin jatrang, ia je notification-ko an·chingni executive committee pass ka·achim, iko stay ka·na gita, aro skango jedake election ong·achim, uandaken election-ko ong·atna nanga ingipao, uamang petition file ka·aha ine knaenga, uni hearing Mongolbar salo ong·gen, 11 baji court number 2-o. Na·simangba somoi man·ode nipabo. Dake an·chingni A·chikrangni PIL ka·gipa ge·sa donga. ST certificate-ko compulsory dakna nanga. Nomination-o ingipa dongtaiska. Uara Sombar salo hearing ong·enga. Indiba sorkarini chaka aro chakgijasa ong·a dongaengnok. Unigimin na·simang chol man·ode iarangkoba nipabo. Unigimin da·alo angni ia video-ko tariatanio na·simangniko uiatna sikenga. Mai dakgipa niamko an·chingni Garo Hills Autonomous District Council-ara a·bachengo ra·gatachim iako na·simangna uiatna sikenga. The Assam and Meghalaya Autonomous Districts Constitution of District Councils Rules 1951 iane. Iano pangchakesa, da·o an·chingni election, an·chingni manderangna voting right, ia gimikan i·bane. Da·o iano general chapter-o, chapter 1, ino para 8-o, ian dake sea donga. A person shall not be qualified to be elected as a member of the district council for an autonomous district unless he is a citizen of India, is not less than 25 years of age, and is entitled to vote at the election of members of the district council of that autonomous district. Ini ortode jean vote ka·na man·gipade chakatna man·aigen. Inon uamang challenge ka·enga an·chingko. Da·ode na·simangna ia apsan kitaponikon Franchise and Electoral Rolls ingipako na·simangna iako poraiatenga. Ian chapter 2, para 128-o ga·aken ide, 128-o we. Dikiming iano adita point-rangko bisong on·a, iako an·ching ma·sina nanggen ne. Save in so far as in otherwise provided in these rules, every person who is a citizen of India and ordinarily resident in a constituency for not less than 180 days, sal 180-na bate komigija songdonggipa ne, during the qualifying period. Oe. Ia skanggipa, dikiming B-ora, not below the age of 21 on the qualifying date. Bilsi 21-na bate komina man·jawa. Gittamgipa, not of unsound mind and does not stand so declared by a competent court or such other authority as may be empowered by the governor in this behalf. Da bon·kame, anga iko talatna sikenga. Ia apsan, 128 paraon ne. Sub para 3-o ian dake sea donga. Sawa permanent resident-ara. For the purpose of this rule, a person shall be deemed to be permanently resident within the territorial limits of an autonomous district if he has taken up his fixed or permanent habitation with his family or made his permanent home in that district and resided continually therein for a period of not less than 12 years. 12 years on the qualifying date. A person shall not be deemed to have taken up his fixed habitation in the district merely by the reason of his having resided therein in connection with his civil or military service or in exercise of any profession or calling. Permanent resident ong·na gita mai niamko donangachim iko an·ching bang·batan uija, poraija. Da·ode permanent resident-rangsan vote ka·na aro chakatna man·aia. Iasa da·ode. Da·ode iko court-o name present ka·na man·a nanggen. Name present ka·na man·a nanggen. Permanent resident da·o an·chingni pattako ra·e songdonggipa, jemangan district council-ni pattako ra·enga. Uade Assam schedule-o, mo, ia pattarang ne, ia pattarang. Iade Assam schedule-osa. Da·ode ia Assam schedule-o periodic lease patta ingipako na·song nikenga. Ia periodic lease patta. Ia Assam schedule-o songdonggipa ia pattako ra·e donggiparangba bilsi 10-nasan ia pattako don·enga. Bilsi 10-nasan, bilsi 12-na ong·ja. Da·ode ia pattako ra·giparangan permanent resident ong·genchimode, haida iade ge·sa questionable ong·enga. Da·alo an·chingo non-tribal-rang bang·a. Hindu donga, Muslim-rang donga. Hindurangde iko ma·siming challenge-an ka·ja. Challenge-an ka·ja, bisongde Sixth Schedule-ko respect ka·a. Indiba, da·o an·chingni a·kabe songdonggipa rorirang, iarangde an·chingna on·giminkon ra·sikengjok. Da·alo bisong district council-ni a·ao, district council-na khajina game, periodic lease inggipa pattakosan man·engkua, bisongde lease-na khajina gamesa dongenga. Da·alo ia bilsi 10-na donggipara maidake permanent resident ong·jok? Maidake permanent resident ong·a? Da·alo ia district council-ni gualani skango an·chingko district council dilanggipa manderangni gualani a·sel da·alo an·chingko gitchina nangejok. Mamung saloba ia patta, periodic lease pattako ra·gipade, iade permanent settlement ong·na man·jaenga. Iko ino lekkao seani gitade. Uni gimin, da·alo ia district council-ko unan agane ia Assam schedule-o on·gipa pattako cancel ka·bo, iko abolish ka·bo ine baita chang agana. Darangba dakja. Da·alo ian chikengjok an·chingko. Uni gimin ka·sarangni ma·gipa pagiparang, an·chingde dike gimikan melai dongai dongjawa. Saoganti kadigen iko an·chingde ma·sina nango. Uni gimin, na·song ma·sia, ia gimik niam retiko ma·sie ning·tue ma·sie re·bagipa dilgiparangoni haida angaba saksa ong·a. Aro ianan uianinan angade Nokgipa Isoloba bi·a. Je ong·ode anga jatko a·songko naljokna man·gen. Uni gimin ia manderangni nikgijarangko angade nikenga. Kema ka·ba an·tangko rasong dake agana dongja. Indiba da·alo anga iko maina talatengena, maina ia an·chingni a·dok sorkari, knalo an·chingni kosako ba angni kosako maiko dakgen angade uija. Uamangde kali rim·na kana chipnasan pangnan. Uni gimin, da·alo anga na·simangna mikrakatenga, ia an·chingni Assam and Meghalaya Autonomous District Councils Rules, ne, 1951, iani paragraph 128, uni sub-para 1 aro sub-para 3. Ian an·chingna sawa permanent, sawa temporary-ko talatjok. Uni gimin pattako ra·giparangde permanent settlement ong·aha ine agana man·jawa. Maina bisongnade ia bilsi 10-nasan on·aenga. Aro iade district council-ni on·gipa pattasa, district council-ni a·ao dongenga inesa mesokenga. Uni giminan periodic lease patta, ino khajina gamesa dongtokenga. Khajina gamjaode patta cancel. Patta cancel ong·jokode, nang·ni a·ako district council kangpilaigen. Indiba a·king nokmani a·ade, a·king nokmani ong·pilaigen. Patta cancel ong·jokode. Uni gimin ka·sarangni ma·gipa pagiparang, da·alo iako na·simangna talatengon, ia pattako anga namja ine aganja, indiba ia patta pil·sa gitade da·alo an·chingna maiba mingsa cholgita on·jok, maina ia rorirang, ia pattao pangchake an·chingko challenge ka·enga, ia pattan temporary documents-an ong·aia, uni gimin ia pattao pangchake bilsi 10-na periodic lease patta game donggiparangde permanent settlement ka·giparang ong·ja, uni gimin ia manderang an·chingko challenge ka·na man·ja, uni gimin iako anga talatnasa, anga knalo je obosta ong·oba, na·song iako uie mikkangchi re·mikkangna gita man·gen, unasa ia video-ko tariatenga. Uni gimin ka·sarangni ma·gipa pagiparang, election ong·na mikkang, ka·sapae angna dakchakgiparangko nangenga, je ong·ode an·ching iako rake ja·ku de·na man·gen.